Soitanni borok. Bo bahan bwthwiya tongo. Bo soitanni borok. Nwng jodi nini thani abri tongkhe, nwng jodi nini thani a bisoi tongkha hwnkhe, mone khaisidi, yes, ang tabuk miya kaham kwthar tongphano, phungo kaham kwthar tongphano, tabuk o jorao ang soitanni borok. Jisu saya diba? Biyang biyang tam guri. Jisu saya diba? Ha? Bwrwi khoroksa swkno nugwi, abono a bwrwino sak tangna muchungnai borok, bo aphuruno a bwrwi bai tongmung sitra tongwi tongo. Kisa habwi nai. Pap, Kaitorni bisingtwi, o samung bai Kaitorno kha hamwi maya. Nini thani obo do tong. Tongkha hwnkhe nwng bahan bwthwiyo tong. Tongkha hwnkhe nwng kwthwiyo tong. Tongkha hwnkhe nwng soitanni sagri wngwi tong tong. Tongkha hwnkhe nwng devils wngwi tong tong. Nini thani obono totong ma khibnani nangnai chwng abo. Obono chwng ma khibna nangnai. Cherai bwrwi, okra cherai jotto chwng o swngchar bo chwng abono ma khibnai. Abo sudu siklarokni bagwi simiya, siklirokni bagwi simiya, cherairokni bagwi simiya. Human being no Kaitor sao. Karon soitan, soitan abo bai belai khe attack khai tong Kaitor ha. Abo jephuru chini thani tongkha, ang Kaitorni borok ya. Ang Kaitorni ari. Ang Kaitorni dukho rinai. Ang Kaitorno dukho rinai. Ang soitanni borok wngwi tongo. Nini thani abo to tong. Tongkha hwnkhe abono hini bahan bwthwi. Abo nwng bahan bwthwi tongo. Number 2, impurity. Flesh ni tei kaisa point o thana khe impurity. Osotto, bebichar, onoitik, Bangla bai kisa ma sasinai. Bebichar, bebichar o tongo, bini thani bichar o tongya, legal o kwrwi bo, bebichar. Abono se discuss o khalai, bebichar. Nini thani bebichar tongkho, nwng no sai mano. Nwng khoknai, nwng no sai mano. Nwng a samungno khainai, duniyani borok sai maya phano nwng sai mano. Jehetu Kaitor to jotono no sai mano. Nwng sai mano, Kaitor sai mano. Nwng bebichar de khai tong. Nwng bebichar de wngwi tong. Nwng horo Kaitor sao, chuak ta nwng di. Hallelujah. Ephesians chapter 5 verse 18 o sao, chuak ta nwng di. Aboni thaikya norok phola bai kuplung wngwi tong di. Hallelujah. Amen. Chuak ta nwng di. Chuak nwngnani jorao Kaitorno suriwi Bible poriwi tong. Hallelujah. Amen. Phiyaba nwng horo chuak nwngwi tong. Abo bebichar ya da? Hamjak di nini takhukno, hini hino. Takhukno, takhukno no chwng hamjak maya wngwi tongo. Ba bini nukhungno destroy khaina nai tongo. Ba bini manwirokno destroy khaina nai tongo. Abo bebichar ya da? Buphano bwsa bebichar khaio, bwsa buphano bebichar khaio, abo bebichar ya da? Nwng bebichar wng tongkhe nwng Kaitorni bwsa ya. Ta uansuk di nwng Kaitorni hao thana hinai. A salo ta uansuk di nwng maya. Passion, 3 number khe passion. Ba. Jephru joli tongo. Jisuno, Jisuno jolima Bible no nukha. O swngcharo tei Jisu jolikha kwrwi. Rag. A rag. Abeg. Aboni passion. A uansukma hoite rag. Abo nwng soitan. Nwng soitan. Nini bisingo soitan habu. Abono chwng ma khe. Jolimano chwng ma khe. Jisu chwngno tamo hinwi phwrwng? Kaitor hao de nwng tong. Kaitor hao de chwng tong. Jisu tamo phwrwng chwng abo se khnanai. Paul bai, Peter bai John tam hinwi saka. Acts chapter 4 verse 19. Acts chapter 5 verse 29. Norokni kok khnamano saku Kaitorni kok. Chwng Kaitorni kok se ma khnanai. Hallelujah. Amen. Chwng Isorni kok bai se ma tongnai. Kaitorni kok bai se ma tongnai. Jisu tamsa ta joli. Hallelujah. Amen. Hamjak di hinwi sa. Joli mano khe chwngno ta joli di hin sao. Tei kaisa bo tei khe chwngno extra rima khai hamjak di. Nwng jodi joli tongkha hwnkhe soitan nono use khai tongo. Ang bihik rang jora sa kaisa hinma hai. Nwng jodi ano joli tongkhai, kaham no kok, phiya ba soitan de nono use khai tongkha naigradi. Soitan use khai tongkha nini khoti. Nwng jodi joli ma tongkhai, Jisu tamo sakha, sal habya sani ang joli ma tongkhai. Hallelujah. Amen. Chwng abono swrwngthai kwrwi de. Chwng ma swrwngnai khnama bai ya. Chwng atwi khai se ma tongnai. Hallelujah. Jisuni kok bai tongnai borok bo se Jisuni bwsa. Hallelujah. Amen. Hwnkhe chwng Jisuni bwsa hwnkhe tangwi ang Jisuni kokno khnai tongnai. Sabo mechennai jolimano? Jisuni bwsa. Swngcharno sabo mechen? Kaitorni bwsano. Swngchar twi jolimano chwng mechenai. Yes. Jeswk kosto khai phano chwng mechenai. Saliya, saliya, saliya. Hinliya, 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 hinwi phano chwng abono mechenai. Kaitor sui sari rw. Kaitor. Omo out khai di. Get out khai di. Get out khai di sui sari. Abo jodi nini thani tongkha, abo nwng Kaitorni bwsa ya. Kaitor nono lapse khai tongkha. Kaitor nono khibi tongkha. Nini giyan no bo, bini kwthar giyan no bo bono ri. Khib tang thanai. Kaitor nono yakarwi klang thanani, Kaitor nini nukhungno yakarwi klang thanani, abo nini tarikha kaham hin mone ta khai di. Nwng kwthwi se. Paralyze se. Hama kwrwi se. Kaitorni against se. Soitanni bwsa se. O jinisno chwng ma khibnai. Abo swngcharni borok, the natural person. Swngcharni ini achai phaimani. Abo 3 number point. 4 number point, evil desire. Hamya wansukmani. Kaham se kwrwi bini thani wansukmani, khali hamya wansugwi tongo. Kaham bisoino bono bo hamya khe wansugo. Atwi kwrwi da. Kaham kokno sabo. Abo atwi ya. Bising le bini thani tei tangwi evil borok bini thani. Hallelujah. Evil person bini thani tongo, abo wngkha devil. Hallelujah. A evil person chini bwkhao toninai wngkha, abo wngkha sabo? Chini bwkha hamya wng tongkhai, chwng santi de man sala? Sabo o swngcharo tong kha hamya phuru santi mannai? Kha hamya mane no kosto. Kha hamya mane no tekto. Joli chongma bo kaisa tekto ble. Evil person, evil things, evil desire, hamya muchungmani, abo chwngno santi ya. Phola khe borokno khakchang rwo. Hallelujah. Amen. Galatia chapter 5 verse 24, 23 to, 22, 23. Phola khe khakchang rwo. Hamya wansukma khe borokno kosto. Nwng jodi no aptwi khe wansugwi tongkhe nwng Soitanni bwsa, nwng Kaitorni bwsa. Nwng tamo tei aswk hanang pinang oko nini sakno khlai tong? Nwng sai maya da Kaitorni nokthar wngkha nwng se? Bwswk mulloban nini bwsak. Abono tangwi nwng nosto khainani na? Jisu chwngno aptwi khe tongdi hinwi chwngno saba. Jisu chwngno sao. Nok phola bai pholao himwi tong. Walk by the Spirit. Kaitorni pholao himwi tongdi. Galatians chapter 5 verse 16. Colossians chapter 2 verse 6. Walk with the Spirit. Kaitorni pholao himwi tongdi. Borok Kaitorni pholao sakao de thang himwi tongnani? Na borok pastor ni logi de himwi tongnani? Bahai khe ang sai mannai. Kaitor ja sama hai khe aptwi khe tongmani swrwngdi. Hallelujah. Keu jodi nono majra berkha hwnkhe berthung. Hambai. Ani chwraini manwi mungsa khub nangmani manwi, borok hamjakmani manwino borok kaisa khokha. Tei khe cherai khokha. Ang cherai joljak kha. Ang ani cheraino sakha, khoktung. Nasi tung. Bupha lasijak ang. Ang jodi no, nwng jodi no Jisuni thani o swrwngmung maya khe nwng ari khe nakar de mano. Chini thani kwbangma nakarmung kwrwi da. Abono hino. Khoroksa borokno joli tongmani saliya. Abo aphuru ang pholao himwi tongo. Hallelujah. Amen. Jokhon nwng Khristoni bisingo tongwi tongo, Khristo nono hamari rwwi tongo. Hallelujah. Amen. Abide in me and I will in you. Norok ani bisingo tongdi. John chapter 15 verse 4. Abide in me. Ani bisingo tongdi. Khristoni bisingo chwng tongmani wngkha Khristoni kok khnaui tongmani. Hallelujah. Amen. Abo thwi thangmani yagulo chwng sorgo saka kuchuk saka tongwi nani kok ya. Khristoni bisingo tongma wngkha Oro tong phano, oro bebsa khai cha phano, o swngcharni borok wngwi tong phano, tangwi ma cha phano, jora bai gwdalwi ma tong phano, ang Khristoni kokno pokya khai tongmani. Hallelujah. Amen. Obo o Bible ni kokthai bai ang choliwi tongmani. Ang siya, ang gwrang dengno, kwrwi dengno, abo ani naharmung ya. Khristo ani bisingo tongo.